Yeah. Yeah, ngoba ngiyacabanga ukuthi ibalulekile yona lento yokuthi ezinye izinto si understand sabantu ukuthi zi beyond ama Our powers control. ethu and our control. And uma ngabe sezenzekile futhi, kubalulekile ukuthi sibe nalento yokwazi ukuthi thina sizixolele ekuthenini kwenzeka, ayikho into engangingayenza mina ukukulawula, kwenza ngendlela okwenzeka ngayo, kodwa ke angizithathi mina ngiyifake ejele For that. ngenxa yazo. Mina I choose to move on and I choose to live my life without ukuthi ngiphile ngaphansi kwesibopho noma sejele layo leya nto. Yeah. People must not lose faith in love. In life or love? Love. Love. Oh, okay. Aha. Oh, bengithi usaqhubeka usachaza. Oh, usuqedile. Yeah, don't lose faith. Don't lose faith in love. Like, love yourself so that you can love other people and they can love you back. Yeah. If ungasazithandi phela, you don't see any good in yourself. So it must start with you and things around you and people around you. Spread love so that you can reciprocate love.